Kāti hei puapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Kāti, tēnā koe Parekura. Tēnā koe, Tini. Kāti, ō whakaaro mō te whakapiki i te utu o te hinu, tērā pea ki te toru paihēneti āpōpō i raro i te pire āhuarangi, kare kore ka piki anō i te marama o Whiringa-ā-nuku, inā uru mai te tāke hokohoko nei Parekura. Oh, tēnei anō te tīmata Te nui o ngā ahu a koni ka piki atu te utu e tini, pērā hoki atu mō ngā pire ngā āhua katoa, te hokohoko, te hikohiko, ngā take pērā tonu kei te piki atu te utu. E taumaha hoki ake tērā mō tātou Ngāi Māori. Ka tīna ko te rōpū o Tā Paora Reeves. Ka rerekē te tikanga porohaurangi o te tū i tā rātou na tū nei? Oh, e tino take tēnei mai rānō mō tātou e tini e kite atu te kaha o te unu waipiro, e mahi atu te patu wahine, patu tamariki, ngā hau katoa, kei a tātou te whakatikatika. Kāre e waihotia atu ki wētahi o waho rā, engari e tautokotia atu te kōrero o Tā Paora. Kāti, pātai uaua tēnei, remutaka, rimutaka rānei ki a koe? Oh, e tuku atu ki a rātou e kōrero atu mō te tuku ā-waha a tō rātou tipuna, kei a rātou tērā. Ka tino parekura te titiro atu ki a koe. Kua āhua nohinohi ake a tō āhua, engari tērā pea kāhore tō bully beef stew i te ata nei i te kai tōtika mō tō tinana ināianei. Oh, e kare au e kai, engari e moe atu te rekareka o tērā tino kai e tini. Kāti ka mutu ake nā pātai ki konei parekura, te tau o tō āhua i tēnei, tēnei ahiahi. Tēnā koe Tini. Tēnā koe.